ค่ำคืนของงานนมัสการพระธาตุพนม ในนามตัวแทนของพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครพนมทุกหมู่เหล่าครับ เชิญไหว้พระพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa.